bi zani, ma bua gba ka zanibu. Ti sinii la leela yɛl jɛhi ka ŋ-ŋɔ ka ti daa mi li. Zuŋɔ, luɣu maa tibili wum yɛtɔɣa din kanna ŋɔ fara zuɣu. Ma ŋɔ paparazzi n-yaɣi ni nyinsa bia ka zuɣu. N chɛ ka n tab zaasa baŋ ni nyin Haifaɔ nyin ka nuu. Biri ka ti kpe case shɛli ni bi mi li. Di zuɣu n yaami lala case maa o daa a pun wum di lahibali a na bi wum yihi maa nuu ka chɛ lala case maa m bi bɔri ni a ti zaŋ a nuu kpɛhi. Matira pun nyɛ kolekole ni lo nabiɛri shɛli ni o fa bipuɣimbila la ka chɛ Rujihan. Duŋ n-daa nyɛ li, amaa di zuɣu duŋ maa kala zaŋ buɣisi. Kolekole daa kula Rujihan ba n-zaŋ mie bipuɣimbila la, ka di zuɣu taai gadama ni o mini o sunsuuni. Yɛlli kam din paagi a dunia ŋɔ. Amaa teemi ni vihigu daa ti yina wuhi ni kolekole n-tum taali ŋɔ. Birinkpɛm ŋun daa be yɛtɔɣa maa tooni maa daa ti nyɛla kolekole yilkpɛrilana, ka bɛ bɔri ni bɛ naai noli ʒini keesi maa zuɣu ka yɛla mili. Mari ka bɛ boli Almansur Paparazzi. Dagbamba yɛri ni nir laɣirila jaŋ zɔbu domini a doli ti pa tia zuɣu paai zaŋ taai. Fara zuɣu 5 and 6. Zimbu daa bi bɔri ni kolekole di vi domini o mini o simli maa zuɣu. Di zuɣu o daa bi bɔri ni so zaŋ o nuu kpe yɛtɔɣa maa ni ka bɛ bɔri soya ni bɛ no n-kuli. Rujihani gba daa chaŋ ti paai CID bil so ka o yɛli ni o sɔŋ o ka Zimbu mi yɛli ni di ku niŋ. Gana zaasa criminal cases yili ka mi ba handle ka yaya ŋɔ maa yaa kpɛma. Chɛ ka ti nya din yɛn niŋ. Mani, mani n-daa ku a ba. Fara zuɣu 5 and 6 ka di gani kpɛkpɛritiba kaman Kolekole, Rujihan, Afashani Minista, Zimbo, Ainau, Muazu, bɛ zaa be sinii ŋɔ ni. Fara zuɣu 5 and 6 A ni nya sinii ŋɔ a mi bɛ ni kɔhiri sinii shitɔɣu kam. Tiŋkpansi la guhim bɛ ya dahidali. Di zaɣ bɔbili maa be Zimbo shitɔɣu ni, Zaan Suma Production, Ashi Jumai Sanaa Taibei, Nasara Production ni Saɣiri Gungɔŋ sani maa. Sinii maa ka ti boli Fara zuɣu 5 and 6 Yulimi li bahi pali salinli maa. Fara, fara.